Koj niam, koj niam, hais koj seb. Tus tej tseem ua zoo nkauj los yuav mus nquag hu luaj li. Ua zoo nkauj dab tsi na, los hais koj muaj nuav. Hais tsi koj txiv? Koj niam, saib ua liaj ua teb no xwb laj muaj hnub nplua nuj li os. Ua cas thiaj nplua nuj mas koj txiv? Koj niam, pom lawv ib nrab lawv mus zov pab neeg los txog, lawv muaj vaj muaj tsev zoo tas lawm, koj kam coj ib mus zov pab neeg. Koj txiv koj hais cas ces yuav li ntawd xwb. Tab meeg ntshai tsam koj zoo nkauj mus txog, koj coj mus tham hluas nraug pab siab yam lawv cov poj niam lawv mus mus los neeg tawg tag ntawd xwb os. Koj txiv, txhua txhua tus poj niam thiaj li ntawd xwb os. Ntshai tias poj niam zoo nkauj mas mus pab neeg ntshai. 10 tug mus los txog tib tsib tug tham lawm ne. Tab meeg mus koj tsis li tham na. Tsuas muaj koj ib leeg ne. Koj tham kuv muab koj plab koj tshais koj niam. Li mas koj txiv. Yog li ntawd ces mus so kuv dua, tag kis ib mus ua zov pab neeg. Saib puas muaj vaj muaj tsev, tsev txom nyem dhau koj niam. Mas koj dua li. Koj cov nyob twg koj txiv? Sau du lug tim tej koj mus tsi. Ne, kuv thiaj hais koj ne, tib tias ib tuaj zov pab neeg hais li muaj noj muaj haus, hais li muaj khaub dua tshiab na. Yog tseem nyob pem toj siab ntsha, tsam no kuv tsis muaj tej ka la vas no coj koj niam. Đúng không? Koj txiv. Koj niam. Koj txiv. Hnub no nej ua ka ngais ka dej na? Nkaus ka ngais xwb koj txiv. Nej ua ka ngais os, hmo no peb ka dej no. Ces thiab tsaus ntuj koj nyob ua mov noj, kuv mus ua tom koom ti mus ua num lawm. Nyob ces tsis tham hluas nraug li os. Ua li mas koj txiv, ho yus tuaj xwb tuaj hais li ko lauj. Tsis li tham xwb mas, kuv zoo nkauj zoo nkauj kuv ntshai ces koj tham kuv hais xwb, kuv tsis hlub koj ces kuv yuav hais tsis tau koj ne, zoo nrog kuv no kuv tham hluas nkauj muaj coob mas koj niam. Koj khib koj yim xab tuaj pab. Li no xwb, nyob kuv mus koom ti lawm. Ua li mas. Tsis tham hluas nraug na. Mus koj txiv. Kuv tus thab lus mus num sav, kuv xav kuv tus kuj kev roj sab. Hu tuaj kuv ne. Hello, tus kuj kev roj los? Koj nyob qhov twg pab neeg os? Kuv nyob Kaus Zais os. Koj nyob Kaus Zais los? Es koj puas khoom tuaj tom kuv fooj ib num yom? Koj nyob lub fooj twg tus hlub? Kuv nyob tom lub fooj 02 os. Koj tsis cia na, kuv nco nco koj li os. Mas los sim no los, nto leej Maiv Os rau. Alo, Maiv Os, koj nyob twg pab neeg na? Quyến Võ 1. Nyob twg pab neeg coj ib mus si na. Ua ka ngais tiam sis nrag tej ka dej no poj niam tsis paub li os. Ob teem nkaus ne, ob teem coj ib mus nhà nghỉ. Li no na. Tus pab neeg mas. Muab si mus si tiag. Os, npaj deb sav, yog kuv mas. Koj tuaj zov pab neeg los? Tab tom muab tsis maj na. Mus ua zog tom koom ti xwb. Npawg, tuaj pab neeg ces ua no xwb. No xwb. Kuv tom teem tau ib tug nkauj tuaj toj siab tuaj, zoo nkauj kawg npawg, nrog kuv mus xwb. Tiag mas. Tiag mas. Dag koj mus ntsib tus Maiv Os tab mas, Maiv Os tuaj ntev ces pib no ntaus cas, yog li ces ib mus nrhiav koj tus xwb. Tus toj siab tuaj, tshiab tshiab xwb. Kav tsis pom kuv tus hluas nraug tuaj ne. Tos ib pliag sab. Tsis yog npawg, lub ko 01 xwb, lub 02 thiaj yog. Nhà nghỉ no zoo nyob kawg os. Ua tiag, lub no ntag, 02 os. Cia kuv thij ntej txog tib qab na. Mus kiag los. Kiag na. Oh yeah. Oh yeah. Tag lawm. Tag mas. Koj tij mas. Nyob tom na. Tsuag. Koj niam, koj niam, cas yog koj xwb os, xav twg dum mab mas. Tag lawm koj niam. Ua cas npawg, cas koj quaj na? Npawg, yog kuv poj niam xwb os, koj poj niam.